Mejuah-juah man banta kerina bapa nande kami belang-belang GBKP enda, berngi enda jumpa ka me kita i bas acara podcast si ilakoken setiap hari Senin jam 8 berngi, ras enda menjadi salah sada wadah ntah pe dalan-dalan gerejata GBKP guna tetap erberita i bas media sosial secara digital. Gelah enda harapen kami bahwa arah i bas ingan si ndauh pe, banci kari kita tetap muji gelar Tuhan, bage pe rikutken topik-topik si akap kami menarik si banci itayangken di tengah-tengah gerejata, si tuhu-tuhu menjadi pelayanan dalanta ermarturia. I bas berngi enda, bapa nande kami, i bas berngi enda temata ngerana masalah tedeh ateku muji gelar Tuhan. Jadi akap kami enggo melala nge enda idilo kami orang tua kami, keluargata, si bakal nehken pujin man Tuhan bas berngi enda, lit Mamreta jenda Mamre Pertumbuken nari, lit ka Nora Emeritusta Singgabanik nari, bage pe lit ka kari anak KKR-ta Runggun Ketaren nari, Moria ras Mamre pe lit ka Runggun Ketaren nari. Jadi akap kami sekaligus persinget ka nandangi kam kerina kekelengen kami, banci ka nge enda kari jadi dalan-dalanta, adi lit atendu si nehken pujian, si berjarak jauh arah Kabanjahe enda, banci ka kirimkenndu rekamanna, gelah banci ka pe enda ka banci sitampilken i tengah-tengah media si enggo ilakoken setiap hari Senin berngi enda. Enda mungkin sekaligus pengajuk ka man kerina kekelengenta keluarga kami i belang-belang GBKP enda. Jadi bas berngi enda, ya, kita lebih ku nehken pujin, ras iakap kami mari kari enda pe menjadi dalan-dalanta nehken pujin man Tuhan, ras tetap me enda kari terpuji gelar Tuhan, nandangi kerina teman-teman kami si terlibat i bas acara enda, bage pe si tetap mendukung acara enda pe, melala nge kerina jenda kari mungkin lagi kari idah, enda pe Tuhan tetap si masu-masu kerina pelayanan-pelayanan si lakoken kekelengenta. Enda akap kami, Bang, jadi ope denga siendesken me enda ras si mulai acarata nehken pujin man Tuhan, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, i bas berngi enda, enggo ka kami seh i bas paksana ngelakoken dahiNdu i tengah-tengah varia ntah pe podcast i bas berngi enda. I bas berngi enda Tuhan, ate kami rikutken tema ketedehen ate muji gelar Tuhan. Jenda me enda ipake kerina pemereNdu Tuhan, gelah kerina pemereNdu e pe jadi dalan-dalan kami memuliaken gelar Tuhan. Ras harapen kami i bas podcast kalenda, enda ka jadi salah bagin terpuji gelar Tuhan. Ras kerina anak-anakNdu pe kekelengen kami, si ipakeNdu i bas berngi enda pe Tuhan, tuhu-tuhu i bas kerina persikapenna pe, alu pusuh si bagesna kal atena pe memuliaken gelar Tuhan i bas paksa enda. Ibenaken kami kerina Tuhan, iendesken kami kerina pemusik, bage pe si kerina muat pujin ku bas tanNdu i bas berngi enda. Erkiteken Yesus, reh kami ngadap man baNdu. Amin. merasakannya. Tahu duri dalam dagingku. Ternyata kaulah yang paling mengerti rahasia hatiku. Walau seakan tiada harapan, kasih yang telah menjadi dingin. Ternyata kau yang paling mengerti rahasia hatiku. Saat yang lainnya begitu mudah sirna, kasih-Mu ya Tuhan tetap bertahan. Engkaulah alasan hatiku percaya, kasih masih ada di dalam dunia. Walau seakan tiada harapan, kasih yang telah menjadi dingin. Ku suka cara-Mu memulihkanku, hatiku yang suam. Saat yang lainnya begitu mudah sirna, kasih-Mu ya Tuhan tetap bertahan. Engkaulah alasan hatiku percaya, kasih masih ada di dalam dunia. Kasih masih ada di dalam dunia. Ya, e maka dung ndai pujin i bas Moria, i bas runggun Dokum Siroga nari, e maka siterusken ka nandangi orang tua kami, Mamre, i bas runggun pertumbuken nari. Mari Pa, mari Bang, ku lebe kam, sehken pujin man Tuhan i bas kerina ketedehen ateta. Enda champion enda, kenaiken enda ndai. Ya, mari. Tuhan. Ola lebe kam kundul, Bang. Enda iakap kami, enda Mamre pertumbuken Klasis Kabanjai Tiga Panah. Ya, enda kekelengenta bapa kami enda bage pe abang kami, mama ras kila kami. Enda baru-baru enda menang sayembara, oke, Bang. Ya, jadi adi asa tah kami, mungkin banci jawabndu, Bang. Bapak. Piga nge sektorta Johe, Bang? Iya, Bang. Iya, Bang. I runggunta pertumbuken lit kami enem sektor. Enem sektor, ya. Piga kali nge kita latihan, Bang, maka juara enda, Bang? Oh, lit kang kami latihan berkisar 2 minggu la ngadi-ngadi. Iya, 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 iya. Ya, jadi kekelengen ni Tuhan, sekaligus kang enda salam man kerina keluargata subuk bas pertumbuken bage pe mungkin bas ingan si ndauh. Jadi akap kami tetap semangat man kerina Mamre. Adi kami tek kal kami asal mantap Mamre bas runggun, ngikut kerina Permatana pe mantapna, Moriana pe mantapna bage pe kerinana seh Saitun KKR. Terpuji gelar Tuhan i bas kam wari enda. Sekalenda kari nampil denga kang enda Mamreta, ola kita si lawes-lawes, kari nampilkenna, ndai, enda perdana, kari ulang gua dalanna kari tuduhkenna, maka ola kita si lawes-lawes, man kam kerina si nonton acara enda. Bujur, kubaci kam kundul. Ya, terpuji gelar Tuhan, i bas kerina pujin si dengkehken orang tuata, orang tua kami Mamre i bas runggun pertebuken nari. E maka bas berngi enda iendesken kami enda pujian si mereken ketedehen atena nehken pujin man Tuhan. Arah lit anak KAKR, lit ka Moriana, lit kami enda Mamrena, trio ia sekali enda. Runggun Ketaren nari, runggun Ketaren nari. Ya, bereken kami waktu dan kesempatan, enggo banci endeskenndu pujin man anak kami. Semangat ya. Segala keadaan, waktu berlimpah maupun kurang, tetap Yesus yang mempesona hatiku. Dia beri damai dan kesempatan baru. Di setiap musim kehidupan, waktu berlimpah maupun kurang, tetap Yesus yang mempesona hatiku. Dia beri hidup dan kesempatan baru. Sekali Yesus, selamanya Yesus. Harapanku tak akan hilang, karena kasih-Nya sekarang ku ada. Oh Yesusku, ku cinta Kau selamanya. Di setiap musim kehidupan, waktu ku kuat maupun lemah, tetap Yesus yang mempesona hatiku. Dia beri hidup dan kesempatan baru. Sekali Yesus, selamanya Yesus. Ya, Joshua. Ih, mantap kali anak bapak ini. Siapa namanya ini? Adam. Adam. Jadi, enda Mamreta sekaligus pertuata ras nurata, Runggun Ketaren nari. Si memang ipake Tuhan talentana untuk tetap muji Tuhan. Salam sama teman-teman lah di Runggun Ketaren. Shalom, teman-teman. Ya, enda menjadi motivasi man banta lit ka pe anakta si nehken pujin tena ya kak kami ingan podcast enda menjadi wadah kak kami nehken talenta-talenta man kerina kam orang tua kami bage pe khususna anak-anak kami. Terpuji gelar Tuhan man kam pertua kami ras nura kami bage pe anak kami Adam. Tuhan si masu-masu. Bujur. Bujur, Pendeta. Ya, terpuji gelar Tuhan i bas anak KKR-ta. Jadi, enda ndai enggo ka Mamre, enggo ka Moria, enggo ka anak KKR, enggo ka ndai Permata, aku ndai mewakili Permata. Jadi maka iterusken kami enda mewakili Saitunta, sekaligus Nora Emeritusta i Runggun Singgamanik nari. Mari endesken pujindu man Tuhan, man kam orang tua kami. Kam Tuhan si pemena bas geluhku, Kam me terang matawariku, si mere kemalemen, nebusi si tertaban, bas dalinNdu aku, Tuhan. Jadiken aku siraman si nterem, meritaken kebenarenNdu. Bagi rudang-rudang, rudang merim mejile, si erbuah bas pekanNdu. Ula erkiteken aku, ula perbahan lagu langkahku, terambat Kam. Tapi i bas pendahinku, Tuhan, bage pe bas perdalinku, terpuji Kam. Kupuji Tuhan, sendah serasa lalap, rasa lalap. Jadiken aku siraman si nterem, meritaken kebenarenNdu. Bagi rudang-rudang, rudang merim mejile, si erbuah bas pe iberekenndu. Ula erkiteken aku, Tuhan, perbahanlah ku langkahku, terambat Kam. Tapi i bas pendahinku, Tuhan, bage pe bas perdalinku, terpuji Kam. Kupuji Tuhan, sendah serasa lalap, rasa lalap. Kupuji Tuhan, sendah serasa lalap, rasa lalap. Ya, mejuah-juah man kakak Nora Emeritusta, Runggun Singgabanik nari. Jadi, enda menjadi motivasi man kerina kak kami, Kak. Jadi, bas sidat kami pe berita, bas runggunta bage, usur nge enggo kam terlibat nehken pujien me bage, Kak? Iya, ue Pendeta, sebab mungkin aku song leader janah bas PJJ pe aku ka si meketep nehken pujin. Bage me. Kai kira-kira pesanndu man kerina tim song leader lah? Iya. Artina me, menjadi bagian penting enda kal bas ibadah-ibadahta me bage. Iya, iya. Mungkin banci lit pesanndu, tenahndu, la ngenca bas Runggun Singgabanik. Mungkin berarti ini Nora Emeritus pe enggo ka Saitun me bage. Enggo. Enggo ka Saitun tetap ka nge enda jadi song leader, tetap ka nge enda ipake Tuhan lalap nehken pujien. Mungkin lit atendu pesehndu ntah untuk song leader bage pe man teman-temanta kerina. Iya, pesan kami selaku Nora Emeritus, aku enggo 22 tahun jadi song leader, tapi mungkin labo sempurna, tapi pesanku mungkin nandangi kerina Moria, ya, tetaplah kita semangat melayani Tuhan. Adi lit talentata, ula sipendam, janah banci sipergunaken i bas katawari paksa pe guna memuji Tuhan, sebab mungkin adi kegeluhenta siendesken man Tuhan, arah pengabdinta, terpuji gelar Tuhan janah malem ateta i bas kegeluhenta. Ya, ya, Kak, ya. Ya, jadi enda, Kak, kami kerina si nonton acara enda mungkin secara live, ntah pe kari enggo tontonndu secara digital ntah tunda, enda menjadi motivasi man banta bahwa Saitun pe lit denga nge enda menjadi penyemangat nehken pujin man Tuhan. Harapenta kita si nguda tetap ersemangatna, perban melala kal kepeken orang tuata jenda salah sada contohna, tetap ipake Tuhan nehken pujin ras ipake Tuhan i bas acara-acara kebaktin i tengah-tengah runggunta. Enda, Kak, kami bujur, beru kai kam nindu ndai, Kak? Beru Karo me, Aku beru Sinulingga, beru Sinulingga. Ya, salam kari man kerina perpulungenta Runggun Singgabanik. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur, Pendeta. Ya, mejuah-juah i bas kerinana enda tetap kam la lawes i bas acarata. Enda maka seh kita ku pujin si terakhir i bas berngi enda. Jadi, enda man kerina kita si nonton acara enda, enda pujin si terakhir si dengkehken bapa kami, orang tua kami, Mamre Runggun Pertumbuken nari. Jadi, man kerina kekelengenta si nonton acara enda, enda kekelengenta nehken pujin, terpuji gelar Tuhan i bas Mamre, mari ipake Tuhan tetap Mamre nehken pujin man Tuhan. Mari man kam orang tua kami, senina kami Mamre, endesken pujinndu man Tuhan. Adi ras susah akapndu Tuhan, mersan kayu persilangndu. Berkat ku Gunung Golgota, Tuhan, guna nebusi dosangku. Mambur darehndu, Yesus, kudus kesahndu e. Binatengkenndu, Tuhan, gelah aku terkelin. Tuhan. Adi ras susah akapndu, Tuhan, mersan kayu persilangndu. Berkat ku Gunung Golgota, Tuhan, guna nebusi dosangku. Mambur darehndu, Yesus, kudus kesahndu e. Oh, Tuhan, bewani aku, gelah aku terkelin. Tuhan. Bujur i bas penampilan. Ya, bujur i bas kam kerina, Mamre kami, Mamre pertumbuken klasis Katifa, luar biasa pujindu, 2 minggu latihan. Ye. Mantap. Terus berkarya guna memuliakan Tuhan. Ola si medu-medu, tetap semangat. Tuhan si masu-masu i bas pelayanenndu kerina. Bage ka pe kam pertua emeritus kami, pesan kami, makana tetap kam semangat untuk melatih teman-temanta. Kai pagi kurangna bas kam, ngata kam. Banci kami reh. Oke, jadi bujur i bas kesempatan enda, mulih pe kam kari, ya, Dibata si masu-masu bas perdalanenndu, jumpa ras keluarga, dum alu kejuah-juahen. Ya, bujur Mamre kami. Lit yel-yelndu. Oke, ya, lit yel. Ya, coba. Mamre pertumbuken. Ya, luar biasa, luar biasa. Ya, bujur man banta kerina si enggo ikut mengikuti acara podcast Menurapen enda kerna malam pujinta. Jadi, i jenda i bas pengujung acara, isampaiken kami lebe kerna si mendukung acara enda, emkap Pertua Alfredi Ginting, tah pe Bapa Niko, GBKP kilometer 4, Percetakan Prima Jaya, Jalan Doktor Mansur, Komplek USU Medan. Sipeduaken Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Melingkar, Tukang Emas dan Berlian Sue Arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan. Sipeteluken pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, Naras, Insinyur Julianus Ginting Suka. Sipeempatken Panglong Barus, menjual alat-alat bangunan, alamat Jalan Karet Raya nomor 70, Perumnas Simalingkar, Medan, atas nama Adrian Barus. Sipelimaken emkap kekelengenta Artistika Cekri, owner Robert Sitepu ras Silvi Ranita Beru Tarigan, Jemaat GBKP Jalan Kota Cane. Enda lit tokona empat, emkap sipemena toko pusat Simpang Ketepul, sipeduaken cabang Tugu Bambu Runcing, sipeteluken cabang Tiga Panah, sipeempatken cabang Balai Milala Mas. Sipenemken Pertua Agustinus V. Ginting, GBKP Runggun Setia Budi Medan. Badan Usaha Taman Tempua Residence Blok R1, Ring Road, Gagak Hitam, Medan. Sipepituken emkap Pertua Ridwan Tarigan, usaha dagang G. Tarigan, menjual daging babi, pusat Pasar Kabanjahe. Sipewaluhken emkap Jenda Mita Beru Sembiring, Yayasan Sola Gratia Durin Simbelang. Tuhan si masu-masu kam kerina i bas tetap mendukung acara enda. Jadi, kekelengen kami untuk menutup acara enda, enda kuakap banci itutupndu alu pertoton. Dung kari pertoton, ras-ras kita rende kerina. Ya? Oke, ndih. Kita mengucap syukur, mari kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Kami mengucap syukur ya Tuhan, Kam begitu baik dalam hidup kami. Terima kasih malam hari ini Tuhan, kami boleh naikkan puji-pujian kami kepada Tuhan. Biarlah setiap puji-pujian kami ini boleh menyenangkan hati Tuhan. Dan biarlah kami semua yang sudah melayani Tuhan malam hari ini, dan juga semua jemaat Tuhan, jemaat GBKP, di mana pun berada, kiranya kami boleh semakin bersukacita, semakin semangat, dan semakin selalu rindu untuk memuji, memuliakan nama Tuhan. Kami akan selalu memuji Tuhan karena kami sudah merasakan betapa baiknya Tuhan dalam setiap kehidupan kami. Terima kasih ya Tuhan, berkati juga selalu setiap serayan Tuhan, pelayan Tuhan di dalam podcast Moderamen GBKP ini. Kiranya lewat podcast Moderamen GBKP pun nama Tuhan semakin termulia. Terima kasih Bapa, ini doa kami, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kita memuji Tuhan, segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Segala puji syukur hanya bagi-Mu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak, tinggikan nama-Mu, Tuhan. Haleluya. Soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya. Puji Tuhan kita. Shalom.